Hello, kamusta ko po mga best friend? Welcome po kay muna tamong vlog. Sana po tuloy-tuloy po yung pamanalbeking video na ini. Salamat! Mi papasyal tamo po yung misan kening She's Park area. Anang kasanting yung bulo bundukin. O, di ba? Ayan po itang rest area. Kasiping na po niyan, dakal po makahilerang magtindang prutas, pialungan, at atinladin pong popcorn. Talagang sari-saring prutas lapuran tilindada kay ni. Ay, Diyos ko, ati mililindurong kay ni. Ayan po itang view ketang area. Ay, Diyos ko, ating malago, kalaguna. Charot, ini po itang view ketang rest area. Ay, ninoy makagulot. Ay, Diyos ko, duro niya pala. O yan, nalani, I enjoy tani ing view. Mga pawaw na kamo talaga. Talagang I appreciate ko yung view kay ni best friend uling ng kasanting. Ay, ito pa yung masanteng. Ka-entrayo po, talagang humungad kaya kayo yung napakasanting na falls. Talaga namang maka-amaze uling at suka desierto pero ating falls. Amazing! Kaya rikang falls muntata naman po ketang play area. Anang karakalatao. Dakal mo munta uling winter at especially weekends. Aneng karaguling play area. Kasanting na ne. Bisa ko rin tuloy mamyalong uling neng kasanting at neng karagul. Urendeng anak mamyalong niya itang meto mintak ka pamitagid. Pakit kaya pasana kini itang play area. Kaso at yung salasalabat adurun. Yaku balo makanyan nyo salasalabat yung pani magyabi yan eh mangkayabi. Anyways, pupunta na po kay Mountain Walkway. Makanyan niya po kakatas itang ukyatan. Katarik na ne. O Diyos ko, tsura na naman. Tuki-tuki yata ka na ako. Ay, balami baligtad yata ni ako yata yung tuki-tuki. O, sabihan ko kanong malaguya. Pakit niya kanong achi kung nanong akit tamo kayong baba. Anang katas makalula pero tsuke pa kayong kapit na. O te kalulundaga, luway kay Darna. Ay, Diyos ko, pupulit ang anak. May ka 50% na kayong lakad. Pagod na ang lola nyo. Finally, miras tamo rin. Diyos ko, worth it din pa maglakad na marakal. Uling ng kasanting in view, makakala ko talagang pagal. Kaya rin best friend ning palibot at bisang mag-explore, must try. Uita, miya bela rin lupang duron. Diyos ko, anang karimla. Akit yo kaming mag-smile at mag-post, pero mga sis na kay kendimlo. Babata na mga best friend, minaagyo, Diyos ko. Ibidyo kaya kanong bababay at chiko, ayan. Aw mauraya pa kanong bagya. Kalago na kano. Mi ka videographer best friend. Itak pang silip kem park. Talaga namang maka-mesmerize. Mesmerize! Eke balo spell. Bala na kayo best friend. Talagang sinolo mining pamag-moment best friend habang alangaliwang tao. As holumiyaring spot ay ni. Diba kasanteng? Ayan ning itsura na ning lugar, patse magbengi na. Kaya pala dakal talaga mumunta uling ng kasanting. Kaya ka rin best friend ning palibot at mahilig ka nature, perfect kay Salamat kay pamanalbe mga best friend.